Үтүө кэһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһардын көрөҕүт студия Любовь Васильева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Өрөспүүбүлүкэҕэ патриотическай иитии үлэтэ үрдүк таһымҥа барар. Президент боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев салайааччылаах бөлөх кадеттар оскуолаларыгар сылдьан үлэни-хамнаһы сыаналаата. Халаантан эмсэҕэлээбит Дьааҥы улууһун оҕолорун киин куоракка аҕалаллар. Кэлбит оҕолору Кэскил лааҕырыгар сынньатыахтара. Дьокуускайга арҕаа хайысханан Саха сирин уонна Красноярскай кыраай ойуур баһаардарын буруота кэллэ. Тутар компаниялар үлэлэрин сүрүн чааһа бүттэ, үрдүк үөрэхтэргэ кэлим экзамен түмүктэринэн докумуоннары хомуйуу түмүктэннэ. Доруобуйаны кэтээн көрөргө бастыҥ көрүҥ Бүлүүгэ аҕам саастаахтарга диспансеризация күнэ буолла. Президент боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев, Уһук Илин уонна Арктика сайдыыларыгар министр Алексей Чекунков уонна Ил Дархан Айсен Николаев бүгүн Дьокуускайга кадеттар оскуолаларыгар сырыттылар. Билигин манна үрдүккэ старт диэн үөрэх эрчиллии сбора бара турар. Полпред Саха сирэ патриотическай иитиини тарҕатар үлэтин сыаналаата. Бу сбордар үс сменанан ыытыллаллар. Иккитигэр орто анал үөрэх кыһаларын, бииригэр үрдүк үөрэх кыһаларын устудьуоннара сылдьаллар. Биир сменаҕа 119 оҕо хабыллар, олор ортолоругар инженер, программист, медик идэтигэр уһуйуллааччылар бааллар. Кинилэр 10 күн иһигэр саҥа технологияларга пилота суох көтөр аппараты салайыыга үөрэнэллэр. Я рад, что такие полигоны появляются и в других регионах Дальнего Востока. Центр «Воин» в прошлом году стал победителем первых всероссийских соревнований. Ну и, конечно, сейчас главная задача, чтобы это было не только делом полигона, не только делом центра СОВУС, а в целом, чтобы вся система образования, она у нас реально была в том числе заточена на военно-патриотическое воспитание, на воспитание в целом патриотизма и гражданственности. Очень важная задача, она не может быть не решена для того, чтобы наша страна все-таки развивалась и шла вперед. Хотугу таһаҕаһы тиэйиини хааччыйар сылтан республикаҕа 105 тыһыынча тоннаттан тахса бензин, 72 тыһыынча тонна кэриҥэ сэлээркэ уонна 5 аҥаар тыһыынча тонна авиакыраһыын кэлиэҕэ. Бу туһунан гражданскай оборона дьыалаларыгар уонна нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыыга министри солбуйааччы Никита Павлов иһитиннэрдэ. Бэҕэһээҥҥиттэн Сибойл окружной шоссе төрдүс километригэр баар сапыраапкатыгар уматыгы канистраларга кутар атыытын сөргүттэ. Саханефтегазбыт Ленскэйгэ, Дьокуускайга, Ньурбаҕа, Өлүөхүмэҕэ, Хаандыгаҕа уонна Элдикаҥҥа баар сапыраапкаларыгар бензини уонна сэлээркэни лимиттээх атыылыыр. Дьааҥы улууһугар икки күн ыксаллаах быһыы-майгы министиэрстибэтин вертолета үлэлээтэ. Ууга барбыт нэһилиэктэртэн 60 киһини эвакуациялаатылар уонна 8 туонналаах гуманитарнай көмөнү Сайдыы, Дулҕалаах уонна Суордаах нэһилиэктэригэр тиэртилэр. Бүгүн вертолетунан Суордаахтан уонна Томтортон 20 оҕону Дьокуускайга аҕаллылар. Ууга барбыт нэһилиэк оҕолоро Кэскил лааҕырга сынньаныахтара. Дьокуускайга ойуур баһаардарын буруота кэллэ. Бу туһунан гидрометеорология управлениетын салайааччытын солбуйааччы Татьяна Маршалик иһитиннэрдэ. Буруо Саха сиригэр уонна Красноярскай кыраайга арҕаа диэки турбут баһаардартан кэлбит. Киин куоракка салгын хаачыстыбатын туруга 37-ҕэ тэҥнэһэр, онон дьон доруобуйатыгар улахан куттала суох. Ол эрээри мөлтөх туруктаах киһи өр таһырдьа сырыттаҕына, төбөтө ыалдьыан сөп диэн бэлиэтииллэр. Бүлүү улууһугар киин балыыһа олохтоох нэһилиэнньэҕэ араас акциялары тиһигин быспакка тэрийэн ыытар. Ол курдук бүгүн ыарыыны эрдэттэн буларга, сэрэтэргэ 65-тэриттэн үөһэ саастаахтар диспансеризацияны аастылар. Бүлүү куоратыгар 65-тэриттэн үөһэ саастаахтар бүгүн поликлиникаҕа сарсыардаттан тоҕуорустулар. Манна биир күнүнэн медицина 12 чинчийиитин аастылар. Ол түмүгүнэн быраастар ыары баарын, суоҕун быһаарыахтара, итиэннэ доруобуйаҕа кэһиллии тахсыбыта көһүннэҕинэ бэрэбиэркэ иккис түһүмэҕэр ыытыахтара. Бу Бүлүү оройуонугар манна кырдьаҕастарга ыыталлара, анализ биэрэллэрэ, сүрэхтэрин көрдөрөллөрө барыта ситиһиилээх. Маннык сыл аайы биһи киирэн тахсабыт. Уонна атын да тыалартан бу манныкка киирэллэрэ бэрт бэрт күн арыйбыттар, өссө даҕаны ситиһиилээхтик үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Бэйэм эмиэ ити кырдьаҕас дьэ киттим, социальный үлэ киһи быһыытынан. Онтон ити анализтарын, сүрэхтэрин барытын ити ЭКГ түстүбүт уонна барыта этэҥҥэ. Оройуоҥҥа көхтөөх уһун үйэлэниини көҕүлээһин тэрийии доруобуйа харыстабылыттан саҕалаан өй-санаа өттүнэн туруктаах буолалларыгар тиийэ аҕам саастаахтарга араас тэрээһиннэр буолаллар. Ол курдук ыарыыны эрдэттэн буларга, сэрэтэргэ бу курдук диспансеризация биир улахан итиэннэ көдьүүстээх ньыма буолар диэн идэлээхтэр бэлиэтииллэр. Холобура, былырыын биһиги эти онкоскрининнан игин анализтарынан обследованиеттан буоллаана 11 киһи онкологическай ыарыылаахтар холобура көстүбүттэрэ и онтон буоллаҕына алтата ранняя стадия то то есть бастакы киси стадиялар диэн аха уонна буоллаҕына ки туох быйылгыга буоллаҕына холобура эмиэ ити ДГВН, ПМО деген диэн диспансеризациялар иҥин бааллар. Онтон кырдьаҕастарга буоллаҕына где-то аҕыс киһини эмиэ ранний стадияҕа булуллубуттар. Саха сиригэр 2025-30 сылларга көхтөөх уһун үөрэнии программата бигэргэнэн уопсайа 62 тэрээһин киирэн турар. Ол иһигэр гериатрическай көмөнү уонна социальнай өйөбүлү күүһүрдүү, кырдьаҕаһы өр кэмҥэ көрүү-истии систиэмэтин киллэрии, дьарыктаах буолууну өйөөһүн, итиэннэ онтон да атын аҕам саастаахтар көхтөөх кыанан сылдьар саастарын уһатарга туһуламмыт араас хайысхалаах үлэ. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улуһа. Бу күннэргэ Амма улууһун киин балыыһатыгар иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа быраастарын мобильнай биригээдэтэ миэстэтигэр тахсан ыарыһахтарга эпэрээссийэ оҥоро сылдьар. Кинилэр от ыйын 22 күнүттэн саҕалаан 60 эпэрээссийэни, ол иһигэр ортопедияҕа биир уустугунан ааҕыллар тобук протеһыгар 9 эпэрээссийэни оҥордулар. Амма улууһун киин балыыһатын хирургическай салаатыгар бу күннэргэ иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа быраастарын мобильнай биригээдэтэ миэстэтигэр тахсан ыарыһахтарга эпэрээссийэ оҥоро сылдьар. Киин балыыһа муус устар ыйтан саҕалаан сүүстэн тахса ыарыһаҕы эрдэттэн бэлэмнээн, күн бүгүн барыта алта уонча ыарыһах эпэрээссийэлэнэн эмтэниини ааһар. Үс сыл тухары үһүс сылларын кэлэллэр. Бу кэлиилэрэ хирургия именно көрүҥнэрэ үрдээх элбээтэ. Ону то урукку сылларга холобур бастакы сылларыгар икки-үс эрэ холобур көрүҥ оҥорор эбит буоллахтарына, билигин бу ыарыыга биэс көрүҥ оҥордулар. Ол эбэтэр сустаах уларытыыта, сүһүөх уларытыыта, тымыр эмтээһинэ, ону таһынан үөс ылааһына, септопластика оҥорооһуна уонна быйыл эбии көрүҥ киирэн биэрдэ гинекологическай операциялар. Амматтан төрүттээх иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа травматолог, ортопед бырааһа Потап Потапов төрөөбүт дойдутугар тахсан биир дойдулаахтарын эмтии сылдьар. Кини бу күннэргэ ортопедияҕа биир уустук эпэрээссийэни, муус бууругун эндопротезтааһыҥҥа тоҕус эпэрээссийэни оҥордо. Впервые в Амгинском улусе на базе Центральной улусной больницы проведено эндопротезирование коленного сустава. Это одна из сложных операций. Значит, вот. 9 пациентов прооперированы, они уже сейчас на костылях, проходят раннюю реабилитацию. У всех состояние удовлетворительное, можно сказать. Значит, в ближайшие дни мы еще должны произвести две операции. Ыарыһахтар ордук аҕам саастаах дьоно дойдуларыттан ыраата барбакка, миэстэтигэр эмтэниини ааһа сылдьалларыттан олус үөрэллэр, махтал баһыыба тылларын этэллэр. Атахпына илдьибитим ыраатта. Онно бу кэлэн оҥотторон просто наһаа үөрэ олоробут. Аха, быраастарга просто улахан махтал. Миэстэтигэр оҥороллоро наһаа үчүгэй. Биһи ото Якутскайга уочараппыттараах этэ. Онно то кыайан били сылдьыбаккын була атаҕа суох киһи кыайан сылдьыбат. Илдьэ сылдьар киһи да аҕыйах. Киһи суох инньэ просто наһаа үчүгэй. Атахпын уо итти аллаахха оҥотторбутум. Билигин иккис атахпын оҥоттордум. Бу манна мобильнай бригада кэлэн сылдьара наһаа үчүгэй эбит. Уонна өссө маннык элбэхтик кэлэн оҥороллоро буоллар диye баҕа санаалаахпын. Тыа дьоно абыраныа этэ. Салгыы быраастар мобильнай биригээдэлэрэ Чурапчыга, Алдаҥҥа айаннаан, тыа сирин олохтоохторугар бу курдук медицинскэй көмөнү миэстэтигэр оҥоруохтара. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Дьокуускай баһылыга Дмитрий Садовников киин куоракка оттук кэмигэр бэлэмнэнии мунньаҕын ыытта. Бүгүҥҥү күҥҥэ үлэ көхтөөхтүк барар, элбэх кыбартыыралаах дьиэлэргэ уу ситимин 1700-тэн тахса километрин ырастаатылар. Ону тэҥэ уунан хааччыйыы уонна канализационнай ситимнэри өрөмүөннүүр үлэ салҕанар. Манна бары туох баар куорат үрдүнэн үлэлиир сылааһы уонна итиини киллэрэр ууну-хаары хааччыйар тэрилтэлэри кытта мустан кэпсэттибит. Уопсайынан ылан холоон ылан эттэххэ, бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ бара турар. Биллэн турар, кыһалҕалар эмиэ бааллар. Ол кыһалҕаларга биһиги саламта, Дьокуускай куорат саламтата тору турбакка оттон бииргэ быһаарсар курдук үлэлэһиэхпит. Үөһэ Бүлүүтээҕи газ сулууспатын үлэһиттэрэ өрөмүөн үлэтин ыыта сылдьаллар. Кыһын устата тахсыбыт кыра саахаллар содулларын туораталлар. Бу туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт матырыйаалыгар. 2026 сылга босхо газ ситимин тардыы судаарыстыбаннай бырагыраама иитинэн 36 ыал холбонуохтаах, олортон сүүрбэтигэр саҥа стояк туруоруллар. Бу бырагырааманнан биир киһи үс сылга биирдэ туттуон сөп. Маны тэҥэ ититии сезона саҕаланыан иннинэ биэс тэрилтэ газ ситимигэр холбоноро былааннанар. Ону кэккэттон кыһыҥҥыга бэлэмнэниибитигэр биһиэхэ быйыл былырыыҥҥы кыһын газопровод иһигэр били кыра утечкалар баар буоланна газопровод иһигэр уу киирэн алта ыалга закупорка диэн ааттыыбыт, онтуобутун закупоркаламмыт. Алта ыалга уу киирэн били кыһын отопительный сезон бириэмэтигэр газтары хатаан барбакка времянканна олорбуттара. Ол туохтарбытын устарынаайдыы сылдьабыт билигин. Алтаттан бэһис бу точкабытыгар устарынаайдыы сылдьабыт, алтыс бүтэһик хаалла. Сирбит туой буор буолан хамсааһына улахан. Газ трубалара саҥа даҕаны буоллар син биир биэстии сантиметр хамсыыллара көстөр, хайа барыылар бааллар. Бэйэм аны хаста случай буолбута. Бу хайыҥҥыга, бу бланга киирэн турар, барыта регламенынан. Плановые работы, аварийно-восстановительных работ диэн буолар бу. Онто мучилыттаххына. Ол тугу түөрт пока ликвидациялаатыбыт, ремоннаатыбыт газопроводы. Өссө икки ремонт хаалла. Бу күһүҥҥү ыллы, а так сентябрьга ылы полностью бүтүрүөхтээхпит оҕо объемутун. Кырдык хэлэркэбитэ затруднение буолбута, гынан баран бу куораттааҕы начальствобут барыта сүүрэн-көтөн хэлэркэбитин уже договор хайаан оҥостон уже в полном объеме биһи туохпут материалбыт хэлэркэбит ГСМ-мыт диэххэ улларда. Барыта обеспечениелаан бу үлэбитин уже туохтаан по графике хаалбакка үлэ бара турар. Тыын суолталаах тэрилтэ кыстыкка бэлэмнэнэн сайын үлэтэ күөстүү оргуйар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Президент Владимир Путин көҕүлээбит көдьүүстээх транспорт систиэмэтэ национальнай бырайыак чэрчитинэн Мирнэй куоратыгар аныгы аэропорт комплексын тутуу салҕанар. Эбийиэккэ көтөр-түһэр балаһаны, салгын ааллара тохтуур сирдэрин, перрону, уот сигналлаах уонна салгын туругун кэтиир эбийиэктэри, Патруль суолун, күрүөнү, ардах уутун сүүрдэр, ыраастыыр тутуулары уонна да атын аэропорт инфраструктуратын көмө эбийиэктэрин тутуу үлэлэрэ ыытыллаллар. Мирнэйгэ саҥа аэропорду тутуу 2021 сылтан саҕаламмыта. Билиҥҥи аэровокзал комплексыттан 3 километр хотугулуу-илин диэки баар. Тутуу бары түһүмэҕин 2027 сылга бүтэрэри былаанныыллар. Аэропорт 300 пассажирын тэҥинэн аһардар кыахтаах. Регионнааҕы суол үс учаастагар айан сырыыта сабылынна. Саха сиринээҕи суол управлениетын диспетчерскэй сулууспата иһитиннэрэринэн, от ыйын 30 күнүгэр сарсыарда 9 чааска уу таһыма үрдээн уонна муостаҕа киирии суол алдьанан өрөмүөн оҥоһуллуор диэри үс суол учаастагар айан сырыыта тохтоото. Ол курдук, Томпо оройуонугар икки уонна Кэбээйи улууһугар Сангар суолларын саптылар. Мэҥэ Хаҥалас Майа сэлиэнньэтигэр 2024 сыллаахха мелиоратордар түөлбэлэрэ Ил Дархан граныгар кыттан, спорт уонна сынньалаҥ хайысханан 839 тыһыынча солкуобай үптээх үбү ылан, дьон сынньанарыгар аналлаах былаһаакканы үлэҕэ киллэрбитэ. Маҥнай былаһаакка тулата күрүөлэммитэ, оҕо оонньуур былаһаакката тутуллубута, салгыы билигин тутуу иккис уонна үһүс түһүмэхтэрэ олохтоноллор. Майа сэлиэнньэтин дьаһалтата Мелиораторов түөлбэҕэ оҕо былаһаакката оҥостоллоругар сир тыыран биэрбитэ. Учаастак иэнэ улахан уонна киэҥ буолан, ТОС салайааччыта Галина Федорова уонна түөлбэ олохтоохторун көҕүлээһиннэринэн былаһаакканы тупсарар, сайыннарар туһуттан граннарга көхтөөхтүк кыттаннар, ааспыт сылга фонд президентских грантов киирсэннэр, дойду президенин граныгар кыайаннар, Бары бииргэ уһун үөрэниигэ диэн 866 тыһыынча солкуобайдаах граны ыланнар үлэҕэ киллэрбиттэр. Бу бырайыак чэрчитинэн аҕа саастаах дьоҥҥо, доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо сөптөөх дьарыктанар тэриллэр ылылыннылар. Онно киирэр воркаут площадка, волейбольнай, баскетбольнай бинтээрдэр, теннис остуола, дартс, дуобат, саахымат остуоллара. Бырайыак кыра оҕотуттан аҕам саастаах дьоҥҥо тиийэ анаан суруллубут. Инньэ гынан бу былаһаакка араас саастаах дьон сынньанар сирдэрэ буолуохтаах. Уопсайынан биһиэхэ түөлбэ аан бастаан 79 ыал этэ, онтон 94 буолбута. Уопсайа 200-тэн тахха ыал кэлэ турар, түөлбэ кэҥиир, Майа сэлиэнньэтигэр буолар туохтар мероприятиялар иҥин манна барыахтарын баҕарабыт, били сыана иҥин курдук оҥороммут, иҥнэммит, дьону түмэн, холобура саастаах дьоннорго иһин биир общение наада, кинилэр хайдардыларыгар, дьону кыттаттан тэҥҥэ буолалларыгар. Түөлбэ инникитин былаана өссө да элбэх, онуоха сэлиэнньэ дьаһалтата үлэни күүскэ өйүүр буолан, түөлбэ олохтоохторо түмсүүлээхтик бииргэ хамсананнар, төһүү буоланнар, саҥа бырайыактары, саҕалааһыннары үлэҕэ киллэрэллэр. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Үрдүк үөрэхтэргэ кэлим экзамен түмүктэринэн докумуоннары хомуйуу түмүктэннэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка былырыыҥҥытааҕар элбэх, ол аата 9 тыһыынчаттан тахса киһи туттарыста. Мантан 32 тыһыынчаттан чорбойор докумуон специалитет уонна бакалавриат таһымнарыгар хомулунна. Владимир Сидоров иллэрээ сыл үрдүк үөрэххэ туттарсан тэриппит-хоруппут буоллаҕына, бу сайын аны сайабылыанньалары наардаата сыымайдаата. Психология институтугар 69 бюджеттэн үбүлэнэр миэстэҕэ ылаары суоттаммыттарыттан 1400 кэриҥэ сайаапка мунньулунна. Ити олорчу быйылгы уларыйыыттан халбаҥнаабакка судаарственнай өҥө порталынан тиһилиннэ. Үгүс киһи клиническэй психолог үөрэҕин ордорон экзамен түмүктэринэн уонна ситиһиилэринэн көрөн талыллыахтара. Оҕолор достижениелара элбэх. Ол эрээри тоһороҕор сыа достижениелары ыталлар. Тон хөп түбэспэтин. Холобур биһи буонан институт психологии, уонна кинилэр буонан холобур экология бастаабыт миэстэлэрин ыталлар. Хотя ол биһа хөп түбэспэт. А так основной тохтор көрөбүт. Тотальный диктант, диктант победы кытыы буоллахтарынан, эбэтэр профессионалга кытыы буоллахтарынан, уонна иҥин араас улуустааҕы олимпиадаларга эмиэ баал эбэр. Университет иһинэн 12 институкка, биэс факультекка докумуоннары хомуйан, бастакы кэрчик түмүгэ онон чопчуланара бу кэллэ. Үрдүк үөрэххэ холбоон 9 тыһыынчаттан тахса киһи киирэр баҕалаах, аҥардас бакалавриат уонна специалитет таһымнарыгар 32 тыһыынчаттан тахса сайабылыанньаны ыыттылар. Холобур, элбэх медицинский институтка киирдэ, институт математики, информатики. Уонна быйылгы кыратык уларыйыбыт диэн биһиэхэ техническэй өттүтүгэр элбэх ыччат интэриэһиргиир буолла. Холобур буоллаҕына физиканан уонна инженернай хайысхаларынан интэриэһиргиир ыччат наһаа элбээтэ уонна кинилэр холобур буоллаҕына этэллэригэр мин бэйэм физиканы үөрэтиэхпин баҕарабын, физика учуутала буолуохпун баҕарабын диэн ыччаттар манна бу холобур биһиэхэ кэлэннэр этэллэр. Физико-техническэй институт анал хамыыһыйатыгар түбүктэрэ лаппа элбээтэ. Бюджеттан тыырыллыбыт 158 миэстэ баарыгар балтараа тыһыынчаттан тахса сайабылыанньа куйаар ситиминэн кутулунна. Итинтэн ким студент аатын сүгэрэ сотору биллиэҕэ. Элбэх айабылыанньа биһиэхэ электроэнергетика диэҥҥэ хылынаай буолааччы эрээри быйыл олох оһуобун элбэх. Бу 30 миэстэ көрүллүбүтүгэр 300-тэн тахса айабылыанньа киирдэ. Сөп уоннаттан ону таһынан биһиэхэ быйыл тэрилтэлэр бэйэлэрэ целевой холобура миэстэ биэрдилэр. Холобура былырыын Якутск энерго, Саха энерго эбитэрэ буоллахтарына быйыл тэрилтэлэрбит элбээн биэрдилэр. Россети компания, Дальневосточная энергетическая компания, Хабаровская ремонтно-монтажная компания уонна Теплоэнергосервис диэн эбилиннилэр. Сөп кинилэр буоллаҕына ол миэстэ биэрэннэр биһиги холобура 30 миэстэ эбит буоллаҕына ол онтон уона бу барыта целевой. Үгүс киһи омук тылын билэ-көрө сатыыр, холкутук кэпсэтиэн баҕарар. Ити кураанах куолу буолбатаҕын быйылгы туттарсыы туоһулаата. Бэс ыйын 20 күнүттэн саҕалаан омук тылын институтугар 1514 докумуон хомулунна. Ол иһигэр лингвистика уонна тылбаасчыт салаатыгар биир миэстэҕэ 52 киһи билиитинэн күрэстэһэр. Уопсай сиир үрдүнэн балтараа тыһыынча оҕо заявление биэрбитэ. Онно бэйэбит 136 бюджетный миэстэлээхпит. Уонна бу курспутугар икки саҥа направление кэллэ, биир саҥа направление кэллэ, китайский, корейский учителя. Уонна өссө биир направление вот сетевой программа буолбута с Благовещенским государственным педагогическим университетом. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка киирии орто баала быйыл үрдүөн сөбүн сабаҕалыыллар. Дьэ ол күүтүүлээх түмүктэр атырдьах ыйын үһүс күнүттэн саҕалаан биллэн-көстөн барыахтара. Маныаха үөрүүлээх сонуннары бастакынан олимпиадалар кыайыылаахтара, төгүрүк тулаайахтар уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна оҕолоро истиэхтэрэ. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Артур Ноговицын, Дьокуускай. Бүгүн быыбар биир кэлим күнүгэр бэлэмнэнии туһунан өрөспүүбүлүкэ уопсастыбаннай палаататын сэбиэтин мунньаҕа буолан ааста. Саха сиригэр биир мандаттаах сүрбэ тохсус нүөмэрдээх быыбардыыр уокуругар билигин тоҕус хандьыдаат регистрацияламмыт. Ол курдук быыбарга Биир ньыгыл Россия, КПРФ, ЛДПР, Сиэрдээх Россия, Новые люди, Россия коммунистара, Родина, Зеленые уонна Яблоко партияларыттан турдулар. Санатан эттэххэ, балаҕан ыйын уон ахсыс күнүттэн сүүрбэһис күнүгэр диэри дойду үрдүнэн Россия Судаарыстыбаннай Дууматын дьокутааттарын быыбара ыытыллыаҕа. Республикаҕа тас дойдуттан быстах кэмҥэ омук дьоно ордук тутуу эйгэтигэр үлэлии кэлэллэр. Онуоха кинилэри хонтуруоллуур, бэрээдэктиир сыалтан дойду үрдүнэн миграционнай сулууспа үлэһиттэрэ былааннаах үлэни ыыталлар. Салгыы кэлэр сюжетка. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн Трудовой мигрант диэн профилактическай операция от ыйын хүрбэһэттэ күнүттэн саҕалаан 31 күнүгэр дылы ыытылла турар. Бу күннэргэ Чурапчы улууһугар тас дойдуттан үлэлии кэлбит гражданнар докумуоннарын Чурапчытааҕы дьарыктаах буолуу киинэ уонна полиция отделын үлэһиттэрэ кэрийэн бэрэбиэркэлээтилэр. Трудовой договордарын бэрэбиэркэлээтибит, закону төһө тутуһалларын бэрэбиэркэлээтибит. Уопсайынан быйыл тутуу аҕыйаата. Чурапчы улууһугар Билиҥҥи туругунан 28 эрэ омук турар, онтон 11-э кыргыз, 17-тэ таджик. Бары учуокка тураллар, кэлиэхтэрин иннинэ уведомление о прибытии туттараллар, бастатан туран, онтон дьэ трудовой договор түһэрсэн бараннар үлэлээбитинэн-хамсаабытынан бараллар. Чурапчы нэһилиэгэр билигин икки улахан тутуу ыытылла турар. Ол курдук биир мэндиэмэннээх кыталык уһуйаан уонна доҕордоһуу алааһыгар элбэх кыбартыыралаах таас дьиэ. Манна тас дойдуттан быстах кэмҥэ кэлэн тутааччылар үлэлии-хамныы сылдьаллар. Вот мы 10 человек работаем в этом садике, у нас документы все в порядке. Ну, это вот по зарплату, зарплаты карты есть у нас. Ну, по закону Российской Федерации работаем. Манна даҕатан эттэххэ, кэлиҥҥи кэмнэргэ докумуоннарга улахан кэһиллиилэр тахсыбаттара бэлиэтэнэр. Онон маннык ыытыллар тэрээһиннэр көдьүүстэрэ улахан. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Чурапчы. Федор Хлопков аатынан ытыыга төрдүс турнирга түөрт дойду кыттарын туһунан сайаапканы ыытта. Бу тэрээһин тула мунньаҕы полпред Юрий Трутнев салайда. Кини күрэх аан дойду таһымнаах буолуоҕа диэн иһитиннэрдэ. Алтынньыга былааннанар турнир Сулус полигоҥҥа буолуоҕа. Снайпердар пааранан киирсиэхтэрэ, биирэ ытар, иккиһэ корректировщик буолар. Балаһыанньа быһыытынан пааралар оруолларын уонна бинтиэпкэлэринэн атастаһыа суохтаахтар. Ытааччылар да, корректировщиктар да биир эрэ хамаанданан кытталлара булгуччулаах. Күрэх күнүс уонна киэһэ диэн көрүҥнэргэ арахсыаҕа, кыттааччыларга аҕыс патрону биэриэхтэрэ. Мунньахха өссө 16-тыттан 18-ыгар диэри саастаах оҕолорго кыра турниры тэрийэр туһунан кэпсэттилэр. Кыра турнирга хамаанданан киирсиэхтэрэ. Республикаҕа сыл саҕаланыаҕыттан үс сүүстэн тахса спортивнай күрэхтэһии ыытыллыбыт. 2026 сыл халандаарыгар араас хабааннаах 499 чэбдигирдэр уонна спортивнай маассабай тэрээһиннэр былааннаммыттар. Бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаммыт тэрээһиннэр үксүлэрэ ыытыллыбыттар. Бу туһунан спорт министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Саха сиригэр спортивнай күрэхтэһиилэр президент Владимир Путин сорудаҕынан олоххо киирэр Россия спорда федеральная программа чэрчитинэн ыытыллаллар. Олортон хайыһар марафонун, дьулуур уонна идэлээх союзтар спартакиадаларын, мас тардыһыыга уонна охсааҕа Россия чемпионаттарын ааттыахха сөп. Бу чаастааҕы таһаарыыбыт ити курдук, сонуннары көтүтүмэн, этэҥҥэ буолун, аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.